akan mendapat ampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu yang tidak mendengarkan masa dengan segala banyak majelis mengibu Ustaz untuk menyampaikan kepada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awana dijimahin madrasah jami'at al-Qur'an kulmiyati masakin turba ma'fi akan ma'fi libas kesanabet serta ma'ul wasita serta yang utama zakat dalam pengasihan itu saudara kami semua rasa daripada Karachi, daripada Pakistan. Seperti biasa lah beliau minta mohon agar daripada kita semua. Sebab sekarang ini dia mengusahakan sekolah yatim di Pakistan yang kekurangan makanan dan pakaian dan sebagainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Kita sambung ini kan tak ada lain. Sambung Itu salah waktu dah. Mudilu masyaallah. Mana dia? Mudilu lagi. Hari itu Karena dia kat sini dia punya ankle cantik Ustaz Masih dia masuk yang itu disebut mengingatkan, memintai, mengagungkan serta mengikuti apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Walladzi ja'a bis-sidq wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun." Dan orang yang membawa kebenaran yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mereka yang membenarkan apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka itulah orang yang bertakwa. Baru dapat title orang bertakwa. Kalau kita membenarkan apa yang dibawa oleh Rasulullah dan kita laksanakan dalam hidup kita. Yang keempat, mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul atii'u Allah wa rasul, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin." Katakanlah wahai Muhammad, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasul. Dan apa sahaja sekali kamu berpaling kepada Allah dan Rasul, maka sesungguhnya Allah Ta'ala tidak suka kepada orang-orang yang kafir. Jadi maknanya kewajiban kita yang keempat, mentaati apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Sebab itu tak cukup dengan selawat saja. Ada orang ingat kita Nabi cukup selawat. Lepas itu yang lain tak buat. Antaranya yang keempat, mentaati Rasulullah. Apa yang suruh kita buat, apa yang kita tinggalkan. Yang kelima, menjauhi apa sahaja yang dilarang dan tidak disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan firman Allah, "Wa ma ataakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahaa
saja yang dibawa oleh Rasulullah pada kamu, jangan kamu ambil, laksanakan. Dan apa yang dilarang adalah kamu dimakan. Jadi mana mentaati perintah Allah dan perintah Rasulullah dan menjauhi apa yang dilarang oleh Rasulullah SAW. Dan banyak benda sebenarnya. Banyak benda yang saudara tapi umat akhir zaman ini lakukan. Sebab itulah perlu dibalas daripada Allah SWT. Kita tak peduli. Dan anda yakin apa yang laku sekarang ni, dah berapa kita dalam keadaan panas sekarang ni kan, sampai hukum-hukum berkerik. Sampai tadi saya sembahyang kat Umrah, imam terpaksa baca kunut untuk yang minta turun hujan. Panjang sembahyang tadi, yang dimaaf tadi sebab dalam minta hujan. Tapi berubah hujan mana 2 minit. Sini hujan tak? Ya. Mana dari kat tu, kan? Tempat lain ada kering lagi betul kan? Menunjukkan ini merupakan bala daripada Allah dan keadaan kita meninggalkan apa yang Rasulullah bahkan kita melakukan apa yang dilarang oleh Rasulullah SAW dan termasuk juga apa yang dilarang oleh Allah SWT. Yang keenam, tidak beribadah kepada Allah kecuali dengan apa yang telah disyariatkan oleh Rasulullah SAW. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima jitu. Tidak beriman seorang daripada kamu sehinggalah hawa nafsunya tunduk patuh kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Rasul macam dah tetapi dah itu tadi. Macam dah ada ulang panjang Jadi tak beriman seorang daripada kita ini kalau sekiranya hawa nafsu kita tak tunduk kepada apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Dan yang ketujuh, barulah memperbanyakkan selawat ke atas Rasulullah. Baru dapat selawat. Macam mana kita kata kita banyak selawat, kita cerita Nabi, tapi yang lain kita tak buat. Perintah kita amalkan, larangan yang kita buat, kita berdak je. Malam mana kita dapat cerita Rasulullah SAW. Walaupun kita tengok kat perjalanan cerita Rasul, mudah-mudah kita dengan selawat dia tak cukup. Dia mesti melaksanakan, memperjuangkan apa yang diperjuangkan oleh Rasulullah SAW. Kalau sekiranya Islam ni hanya selawatan Nabi, orang kafir tak mahu. Orang kafir apa? Orang kafir. Abu Jahal, Abu Lahab tak mahu. Lantak tu kalau selawat yang mana pun. Tapi sebab apa? Orang Arab yang sebut jahiliyah ini, termasuk dalam bersama-bersama itu, mereka marah sangat kepada apa yang diperjuangkan oleh Rasulullah. Bukan sebab umat Muhammad ini memperbanyakkan selawat kepada Nabi semata-mata. Antaranya kerana mereka faham apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW merupakan apa ini perjuangan menegakkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalau kebijakan itu manusia semua akan tunduk kepada Allah semata-mata dan tidak tunduk sama manusia. Selama ini mereka boleh berhambukan manusia, berbudakan manusia, tetapi dengan kefahaman agama yang dibawa oleh Rasulullah, mereka akan hanya menyembah Allah SWT. Dan mereka akan menentang golongan yang melakukan kezaliman. Sebab itulah mereka menentang Rasulullah. Bukan sebab semata-mata selawatan Nabi. Itu kita faham. Sebab kita menegakkan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dan ke-8 meyakini bahawa Rasulullah adalah Nabi yang terakhir, Nabi penutup khatamun Nabi. Jangan ambil ada kita ini, dia masih ragu-ragu. Kita menganggap ada Nabi selepas Nabi. Yang kita cerita sebagai bahawa ingat ada Nabi Musa, nanti bawa bomba pun nak Nabi juga, Nabi bomba, bawa selayang pun nak Nabi selayang, bawa selayang tak tahu Nabi pun nak juga. Dipilih imam jadi Nabi. Sebab tak puas hati. Nabi orang Arab dia tak ada orang Melayu, nak juga Nabi Melayu. Orang Jawa tak Nabi. Kami pun nak Nabi Jawa, Nabi Bajah, lalu pening-pening. Sebab inilah. Sebab apa benda ni dia ketenangkan. Sebab ada orang yang masih tak jelas dari pemahaman dia, menganggap bahawa ada Nabi selepas Rasulullah SAW. Dan yang ke-9, membela pribadi Rasulullah SAW. Ke mana pribadi Nabi ini diperhina, diperendahkan, diperkotak-katikkan, maka kita wajib membela pribadi Rasulullah SAW. Dan yang terakhir, menyebarluaskan dakwah Islam yang telah diperjuangkan oleh baginda Rasulullah SAW. Maknanya tak cukup dengan selawat saja, kita kena betul-betul sebarkan agama Islam ini, sehingga insya-Allah seluruh manusia mendengar seruan Islam, dakwah Islam. Dan kita menjadi saksi ke atas manusia semua kan, syuhada ala nas. Kita jadi saksi kepada manusia bahawa kita telah menyampaikan dakwah Islam. Tak ada orang ke akhirat nanti dia kata, ya Allah, kami bukan tak ada Islam, kami tak dengar Islam. Tak ada orang yang sampai kepada kami, tapi tak, kita telah sampaikan. Mereka yang tak dengar.
Jadi bagaimana kita nak faham apakah pengertian sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jadi kita betul-betul faham, insya-Allah kita akan perjuangkan sunnah Nabi ini sampai ke titisan darah kita yang terakhir. Kita tak nak kalau faham sunnah ni cakap pakai jubah je. Bila kata sunnah je pakai jubah. Kalau tak pakai jubah siap ni. Kau dah tak ikut sunnah je kan. Kenapa tengok aku? Sejak aku yang Mekah tak pernah tanggal ni kan. Jubah pula. Tapi kalau mengamuk dia pun satu. Tak ikut sunnah Nabi pula kalau marah. Dia mengamuk, marah, dia pukul orang, pukul lepas. Yang itu tak ikut sunnah Nabi pula. Bila mengamuk, hilang Nabi. Kalau pakai jubah ikut Nabi. Jangan kita anggap jubah itu saja pakaian Rasulullah. Pakai serban, berjanggut, pakai seruti, pakai minyak wangi. Memang itu sunnah. Tetapi jangan hadkan itu semata-mata sunnah. Lepas tu perjuang pula, orang yang tak ikut yang kami ni tak ikut sunnah. Kan? Tak semestinya orang tak pakai jubah tu dia tak ikut sunnah. Banyak lagi sunnah yang lain yang boleh diterjemahkan. Bukan semata-mata jubah dan sebagainya. Kan? Ada orang bergantung secelak, tak pakai celak tak sunnah Nabi. Kita bergantung pula. Kan? Dan kita tak jumpa celak tu. Dia ikut sunnah gitu kan. Orang nak cari dekat dia. Pakai hukumnya bukan celak betul. Celak yang chemical. Ada itu. Ada orang pakai celak yang bahaya. Chemical kan. Itu kalau ikut sunnah Nabi. Lain pendapat. Kan? Kita cek betul. Okey. Apakah pengertian sunnah dari sudut bahasa ini? Terminologi. Sunnah adalah tariqah. Yang berarti kaedah, kebiasaan, perjalanan hidup ataupun perilaku sama ada yang terpuji maupun yang tercela. Itulah makna sunnah. Di sudut bahasa tu jangan ambil sudut syarat lagi bahasa dulu. Bahasa sunnah maksudnya jalan, kaedah, kebiasaan, perjalanan hidup, perilaku sama ada baik ataupun tercela. Itulah sunnah. Kata sunnah beserta dengan kelainan maknanya disebut berulang-ulang kali dalam hadis Rasulullah SAW. Kalau tuan ingat kan, antaranya Nabi sebut man sanna fil Islam sunnatan hasanatan. Man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Kata Nabi, barang siapa yang menunjukkan sunnah yang baik, lepas tu orang ikut sunnah yang baik itu, maka baginya pahala dan pahala orang yang ikut dia. Maknanya masifat kan? Dia dapat pahala berganda-ganda sebab dia buat itu baik. Lepas tu orang tiru, maka dia dapat pahala. Dia buat dapat pahala, orang tiru pun dia dapat juga. Apa mengurangkan pahala orang lain yang buat itu. Itu maknanya sunnah. Dan Nabi kata wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, akan tetapi kata Nabi, orang yang buat satu sunnah, satu perilaku, satu perjalanan hidup, satu kebiasaan yang mana kebiasaan itu tak baik, sayyi'ah, buruk, dan orang tiru, maka baginya dosa dan dia juga membawa dosa orang yang tiru dia. Itu bahaya tuan-tuan. Kalau kita buat benda baik, dapat saham. Kalau kita buat benda tak baik pun dapat saham. Jangan kita kata kita buat benda tak baik, siapa suruh tiru? Aku buat untuk diri aku je, jangan. Ada orang tertiru je, kita dapat saham. Kalau kita buat baik pun sama juga. Kita buat baik, orang nampak orang tiru, dapat juga saham. Contoh yang tempat kita tak ada orang lagi pakai tudung. Contoh yang satu kita tudung kan. Dengan sebab bini kita pakai tudung, hampir satu kawasan semua pakai tudung. Dapat pahala. Suami kita dapat tiga. Dari isteri kita, tumpang bini. Kan? Dapat juga pahala. Sebab isteri kita kan, kita didik dia. Kan? Anak kita contohnya. Anak orang lain semua tak tutup aurat sebelum ni. Anak kita hantar seorang agama, balik dia tutup aurat. Dia berubah. Ramai pun orang tiru dapat pahala. Dan ayah pun dapat juga. Sebab ayah dia yang memberi contoh baik kepada anak dia. Apa sajalah, berderma, bina masjid, semua dapat pahala. Tapi kalau kita buat benda tak baik pun sama juga. Jangan agak kita buat benda tak baik, kita berdosa. Orang yang tiru kita pun kita dapat salah juga. Sebab dengan sebab kita lah orang